Ялысе техника дене пашам ышташ, олмыкташ да погаш туныктат. Советский районысо Вечын селасе аграрно-строительный техникумышто студент-влак ял озанлык машинан эксплуатацийже лӱман компетенций дене экзаменым кученыт. Ӱдыр-рвезе-влак куд тӱрлӧ модуль дене шинчымашыштым ончыктеныт. Тракторым да тудлан пижыктыме прицепым шке вич парняла палаш. Тиде Илья Ключевын тӱҥ правилже. Техникым заводитлыме деч ончыч чыла тергаш, ончаш, висаш. Чыла шотышто гын веле ял озанлык техникым вер гыч тарваташ лиеш. Илья тидым изи годсек пален кушкын. Ача пелен техникым тунемын, ял озанлык специальностьым налаш кумылаҥын. Таче Илья Вечын селасе аграрно-строительный техникумын выпускникше. Ончыкыжым инженерлан тунемаш каяш шона. Мынь изи годым ачам тракторист комбайнер лийын, изинек мыйым туныктен, комбайным, тракторым туныктен. Вот мынь желание лектын тыш каяш трактористлан, комбайнерлан. Мыйым тыште пеш сайын туныкташ, у сельхозного техникова, ЕТО-м тракторым ышташ туныктен, любой маркын, электроникым теве трактор шуа туныктен, тоже агрегатировать трактор ден туныктеныт, агрономский дела тоже, зоологии тоже линде. Мощева сельхоз, мо колхоз, мощева тушто туныктеныт. Старый мо тушто мо нелырак изиш чуть-чуть мазут, мы, а то, что техника чисто, удобнее еще, мо кондиционер, мы дешево, механизациям пеш удобно работаешь тогда. Студент-влаклан тиде техникумышто чынжымак чыла йӧн ышталтеш. Специалист-влакым ямдылаш у лабораторий да площадка-влак почылтыт. Практика пашалан цехлаште у техника шогат. Тиде паша туныктыш федерал программа почеш ышталтеш. Лабораторийлаште студент-влак кузе автомобиль, тугак трактор да прицеп дене экзаменым кучат. Электрооборудований, гидросистеме, двигатель гына огыл. Пасум обрабатыватлыме денат шинчымашым пуат. Тидланат келшыше оборудований налалтеш. Надежда Ярославовна, умылтарыза, мо тиде тыгай? Ме ужына, тендан техникумышто эше у Wi-Fi гоч пашам ыштыше микроскоп лектын. Чын, тиде мемнан Wi-Fi микроскоп. Тудым кеч-могай смартфон але планшет ден ноутбукыш келыштараш лиеш. Тидлан специальный приложенийым вераҥдаш кӱлеш. Wi-Fi-ым чӱктымек, микроскопын сӱретше экраныш лектеш. Пример шотеш теве мыйын лышташ да ӱп кия. Экраныште тудым эскераш лиеш. Мо ден тудо йӧнан? Тудым пасуш пелен коштыкташ да чыла верыштак шымлаш йӧнан. Тиде кеч лышташ але шурно вуй лийже. Тиде агрономын пашажым утырлан куштылемда. Микроскоп аккумуляторан, садлан тудым жапыштыже зарядитлаш гына кӱлеш. Ты туныктымо тӱнежын кушкылым гына огыл, мландымат эскераш да шотышто кучаш у оборудований уло. Туныктымо процесслан келыштарен, таче лабораторий ик изи чемоданыш пура. Мемнан техникумын планыштыже уло садым шындаш. Садым шындыме деч ончыч ме пален налшаш улына мландын состоянийжым. Мландын состоянийжым пален налаш мыланна тыгай вот лабораторий полша. Тиде лабораторий полшымо дене мы пален кертына, могай мландын кислотностьшо, мыняр тушто уло азот, фосфор, мо огеш сите тиде мландыште. Кузе пашам ышта тиде почвенный лабораторий? Ме мландын образецшым нална, тыгай пробиркышке реагентым, таблетка шотышто тудо лектеш пыштена, элементым тиде аппаратышке шындена. Тиде аппарат вара мыланна ончыкта мландыште мо огеш сите, мо мешараш кӱлеш, утыжым кораҥдаш кӱлеш. Вот тыгай сай уло новый мемнан лабораторий. Вес аппарат тиде маналтеш метеостанций. Тиде метеостанций, тиде ужашыже шындалтеш уремышке, а тиде кодеш мемнан помещенийыште. И кузе тудо пашам ышта. Тиде метеостанций дене ме пален налын кертына, могай мардежын направленийже, могай мардежын вийже, мыняр осадок йога кава гычын. Адакшым температурым и помещенийыште, и уремыште пален налын кертына. Тений техникум 15 выпускникым луктеш. Тышеч 30 еҥ чоҥышо специальность ден, 16 еҥ ял озанлык оборудованийын эксплуатаций специальность ден, 31 еҥ легковой автомобильын эксплуатацийже дене, тыгак каласыман, заочнат шинчымашым налыт. Теорий да практике дене пырля вожденийланат кугу тӱткыш ойыралтеш. Ме машина да тракторым виктарашлан посна площадкым келыштаренна. Чыла технический надзор департаментын йодмыжлан келыштаренна. Автомат режиман светофорым, семафорым вераҥденна, йолешкылан вончаш корным келыштаренна, стандартлан келшыше корнысо пале-влакым шогалтенна. Корныш шаргӱм шаренна, ончыкыжым ты базым эшеат кумдаҥдаш шонена. Значит, мы это будем все это расширять. Таче мемнан задача лиеш, значит, Отработать, кузе манаш, чыла ти упражнением. Ӧрӧ тӱҥална, значит. Эстакадычын. Вара, значит, пурена боксышко шеҥгела. Значит, шеҥгела пурымо годым обязательно включена звуковой сигналым, да? Трактор рульыш шичме деч ончыч мастер деч инструктаж. Вениамин Аксюбин 31 ий туныктымо аланыште. Мыняр студентым тӱрлӧ техникылан шӱмаҥден да туныктен, шоненат от му. Тенисе тунем идалык паша мыняр-гынат куштылемден. У площадкыште студент-влак МТЗ 330 трактор дене шым тӱрлӧ упражненийым ыштышаш улыт. Икымше кругышто эстакада гоч эрташ, гаражыш шеҥгела пураш, ял озанлык техникым пижыкташ, шыгыр кумдыкышто савырнаш, тележкым пижыкташ, тележке дене боксыш пураш, писешт да эркешт кудалаш тунемыт. Кокымшо тапырыште студент кӱртньыгорно гоч эртышаш, вес техникым эртен кайышаш, нерегулируемый да регулируемый перекресткышто, йолешке корнышто чын кудалшаш. Кокымшо этап каласыман видеокамер дене эскералтеш. Тиде площадкыште ме, значит, моштена, туныктена категорий Б-лан, категорий С, категорий Д, категорий Е, комбайнлан туныктена категорий Ф. Тыште, значит, кунам залаш тӱҥалыт экзаменым, где-то ик учениклан кая, значит, где-то примерно 35 минут. Первый этаплан кая и минут 4-5 второй этап кая. На первой партии пока площадкым ямдылыме годым шошо велеш пока толь ик партия категорий С-лан, тиде Белоруссийын зален коло еҥ, вара толнут категория Д, это 150-лан зален тоже человек где-то 15 тыгырак уло. Тугак толын мемнан деке тышке, значит, мо Парангинский техникум тоже нуно площадка уке, тышке залаш толыт сейчас июльыште. Толнут Марий Турекчин тоже тренировка манаш лиеш, тренировка толнут, целый кече занимались тоже. И тоже июльыште экзамен лиеш. У автотрактородромышто таче тӱрлӧ трактор да КамАЗ дене кудалышташ туныктат. Корнысо пале-влак ГОСТ йодмашлан келшыше улыт. КамАЗ дене экзаменыште тунемше ныл тӱрлӧ упражненийым ыштышаш. Экзаменым сайын кучымеке, выпускник тракторист-машинист улмо нерген Республикысе ял озанлык технический надзор департаментын удостоверенийжым налеш. Тений икымше гана экзаменым сдаватлаш тӱҥална трактор категорий-влаклан. Шке оксана дене ыштыме тиде площадка тачысе кечылан 500 тӱжемышке шуын. Автотрактородромышто и машин дене, и трактор дене кудалышташ тунемыт. Чыла дорожный знак, светофор, ГОСТ номерлан келшен толшо улеш. Тыште и пешеходный переход уло, железнодорожный переход уло. То есть чыла правилан келшен толшо знакым шындыме. Тачысе кечын Печен селасе аграрно-строительный техникум тиде уло республикылан ик тӧнеш, кушто чыла категорийлан туныктат. А, Б, С, Д, Е, Ф категориян машина правале, трактор правалан лачак тиде техникумышто гына туныктат. Тидын годым студент-влак кудалышташ тунемыт йӧршеш у машина дене, у техника дене. Мутлан, тиде КамАЗ дене эсогыл кок тылзыште ӱдырамашланат тунем шуаш лиеш. Рульжо куштылго огыл. Тӱҥжӧ кудална. Ныл ий жапыште тичмаш профессионал лияш тиде техникумышто чыла условий да оборудований уло. Тунем гына теорийлан кугу опытан туныктышо-влак, практиклан у технике. Тидак, очыни, Вечын аграрно-строительный техникумын базыжым пеҥгыдемда. Таче тысе выпускник-влак Россий кӱкшытан конкурслаште сеҥыше улыт, а тыге туныктымо тӧнежын чапшым кӱкшын аралат.